Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa auladi wa dzurriyyatihi wa sahabati wa tabi'in tabi'in sholihin wal ulama'i wal waliyullah khususan Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila ruhil marhum Mbah Kiai Haji Gandung Kanu Masyuri bin Sastro Pawiro wa ila ruhil marhum Bapak Ustadz Kliwon Hadi Sutarmo bin Tarmor Karyo wa ila ruhi jami'il kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan fi qaryati desa Bener Dusun Simbar. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihi wa'afuanhum. Al-Fatihah. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala nikmatil iman. Alhamdulillahi ala nikmatil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu jamaah pengajian Selasa sore yang alhamdulillah semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana tiasa diberikan ridhonya sehingga urang sadayana masih tiasa ngarumpul ngariung deui dina Masjid Baitul Hikmah dalam keadaan sehat walafiat, tiada aral suatu apapun, cuaca aman, kesehatan aman, keuangan aman. Namun teu aman ngahutang ke teteh. Alhamdulillah aya berapa ibu-ibu ya? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. 14 ya. Alhamdulillah. Dari pertama kali pengajian setahun yang lalu itu 40 ibu-ibu. Ngarendeng ya. Kadieu 30. Kadia deui 25, sempet 25. Stabil 25. Kadia deui 20. Ayeuna 15. Hah? 13,5 ayeuna mah. Naon setengah aya kenceleng. Yes, sing setengah dianggap kenceleng. 13, engke stabil deui 10. Geus hukumna Bu teu heran ya. Harwa bae bapak ge 40 tahun itu pertama kali itu bisa sampai 400 di dalam masjid itu. Sekali pengajian rutin itu 400 jalma. Kadia-kadia 300, 100. Kadia-kadia deui 50, kadia-kadia deui 30, kadia-dia deui 15, kadia-dia deui akhirna 9. Geus umumna ya Bu. Geus umumna. Besok nambah lagi Mas wong ayeuna teh aya nu bebantu meureun. Aya nu bebantu? Aya nu sibuk, ada yang mungkin kurang enak badan ya. Alhamdulillah. Pada kesempatan sore ini kita akan membahas
tentang judul dunia itu tempat kesusahan. Judulnya apa, Bu? Dunia itu tempat kesusahan. Dari judulnya aja wis menarik. Kini dunia tempat kesusahan sih Mas Wiki. Padahal cek orang teh dunia itu sangatlah indah. Bagi orang-orang yang di luar sana, dunia itu sangat indah. Ya. Lamun bisa neangan duit sak jenuk-jenukna, biasa neangan awewe sak jenuk-jenukna, sawah sak jenuk-jenukna, itu dunia yang indah. Tetapi di kitab ini Al-Hikam dikatakan bahwa dunia itu tempat kesusahan. Ayak nu keur susah, ayak nu ayeuna keur susah ayak. Mas Wiki ya teh kondangan jenuh, pembantu jenuh tersusah ya teh. La tastaghrib wuku al aqdari ma tumta fi hadhihi dari fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqu wasfiha wa wajibun naqtiha, yang artinya jangan merasa aneh kalau terjadi kesukaran-kesukaran. Sundana teh kumaha? Ulah ngerasa aneh lamun terjadi itu naon? Lamun kejadian. Ulah ngerasa aneh lamun kejadian kesukaran-kesukaran. Naon kesukaran-kesukaran sih? Sundana naon? Kesusahan ya. Ulah ngerasa aneh lamun kejadian kesusahan selama anjeunna berada di dunia ieu. Karena sesungguhnya dunia ieu tidak dilahirkan untuk diayatkan selain sudah menjadi hak sifatnya dan merupakan ketetapan sifatnya. Sungguh Allah menciptakan dunia ini sebagai tempat fitnah. Fitnah itu ujian dan cobaan. Selagi masih di dunia, orang tidak bisa luput dari kesusahan dan cobaan. Betul ya, Bu? Ya. Ayeuna ibu-ibu dicoba naon ku Allah teh? Jal hayang cerita. Mas Vicky tadi teh ke pasar bana gembos. Ayak dicoba naon ayeuna? Poe ayeuna ti Allah teh. Oh, cobaan. Syukuri. Ang sekedeng deui hajat ieu. Sekedeng deui panen. Cuma bisa rencana aja. Iraha di, erek iraha. Oh, masih lama. Sebulan dari cengke kumpul. Sebab kesusahan sudah menjadi sifat yang ditetapkan pada dunia itu. Oleh sebab itu, tidak patut bagi seseorang mengharapkan kenikmatan dan kesenangan hati di dunia. Bahkan jangan merasa heran bila kesusahan dan cobaan datang silih berganti menimpa seseorang di dunia. Barang siapa yang mencari yang tidak diciptakan oleh Allah, berarti dia memayahkan dirinya dan tidak akan diberi. Di dalam kitab ini orang diajak merenungi, lamun diayak kena dunia iya, alam dunia iya merupakan tempat ujian dan cobaan. Kaya itu ya cobaan, kekurangan itu ya cobaan. Punya duit itu ya cobaan, enggak punya duit itu juga ujian. Manakala orang masih hidup di alam dunia,
pasti masih ngalami dua sisi mata uang. Ada kalanya bahagia, ada kalanya sedih. Ada kalanya beteng sebeh, ada kalanya beteng gajah. Ada kalanya orang dijieun ku Allah beriman, bertakwa ku Allah, kuat imanna. Aya saatna ku Allah dijieun lemah imanna ku Allah. Leres nggih Bu? Ada kalanya imannya kuat tidak ya? Ada kalanya dibikin rendah ku Allah teh. Itu semua permainannya Sang Maha Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Lamun geus kitu urang dicaram, urang ngerasa aneh lamun aya kesusahan-kesusahan dina alam dunia ieu. Itu tandane urang sadayana masih hidup. Masih hidup di alam dunia. Tetapi jadikanlah kesusahan yang diberikan oleh Allah itu untuk sebagai jalan menuju kembali bertauhid kepada Allah, jalan mendekatkan diri kepada Allah. Ada yang berdoa, ya Allah beri hamba sakit, ada gitu enggak? Ya Allah, kini orang teh lawas teu sakit, orang teh hayang dibere sakit aya gitu. Tuh. Sarua bae Bu, urang teh hayangna sehat. Aya minta ku Allah, ya Allah, bere kurang sing bener-bener dibenci sama orang lain itu aya. Hayangna sing dimuliakan ku Itulah Bu. Hayangna jalma teh hirup di dunia sing seneng. Padahal sebenarnya antara senang dan sedih itu enggak ada bedanya. Sudahkah hati kita menemui titik ke situ? Antara senang dan sedih, beda. Kumaha maksudna kira-kira? Seneng dan sedih, beda. Artinya seneng dan sedih itu adalah suatu kefanaan yang diberikan oleh Allah, suatu makhluk yang diberikan oleh Allah, dihadapkan kepada kita. Jung, tak berek seneng, kira-kira masih ma'rifatku aing teu, cek Allah teh. Diberek nampak duit jenuk seneng teu? Seneng, eta makhluk. Duit ya makhluk, seneng eta ya makhluk, ciptaane Gusti Allah. Cek Allah jung, tak berek kesenangan kenikmatan di dunia, masihkah maneh inget ku aing, cek Allah teh. Ya mah cek Allah ya. Itulah antara senang dan sedih itu adalah suatu kefanaan. Hakikatnya makhluk itu tidak ada. Sing ada cuman siapa? Sang Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya Allah merek suatu kesusahan di alam dunia ieu. Ibu-ibu tuh lamun susah biasa ceker naon? Lamun seneng kenapa? Duit, lamun susah ker teu boga duit. Geus. Ya sengaja ku Allah teh. Musim hajatan, musim bebantu, ker eueuh gawe, geus bingung erek ngutang kemana, ya. Bener-bener mentok ku Allah teh diperek kesusahan berupa rezeki yang seret cek sunana teh. Jal, kira-kira hatena ieu jalma masih henteu bisa ngadeule aku Allah. Apa hatinya malah berputus asa atas rahmatku Allah, kata Allah teh. Bagi orang yang sudah hatinya
tercerahkan oleh cahaya makrifat kepada Allah, antara sedih dan senang tidak berpengaruh. Nek seneng ya ora seneng banget, ya biasa wae. Duit akeh ya biasa wae. Duit mobil akeh ya biasa wae. Sing didelok hati tetep Gusti Allah. Orang teh ngebayangkeun indeng aya indeng. Oh. Hah? Bantu saya. Naon? Bukaryata wes anak-anak. Semisal ujuk-ujuk ku Allah teh diberek turun dari langit mobil Alphard 5 siki. Duitna saesina aya duitna dina mobil eta teh. Wes. Berem kabeh. Kira-kira bukarya teh hatina kumaha? Pingsan, Bu. Sigana heueuh, ya Allah, aing teh tarang adalah duit sekieu cenukna, ya Allah, jeglek. Langsung geus teu kebayang. Ya. Kenapa? Padahal itu semua adalah ujian dari Gusti Allah. Berarti Allah itu merek ku aing, ayakna duit sakieu itu pun sudah sesuai kadar takaran keimanan seseorang itu. Geus kadarna rezekina. Lamun diberek tiba-tiba Alphard saeusina aya duit merah-merah, wes bisa geblak tenan, Bu. Sieun mah. Erek make ge sieun ya. Ketika kita diberikan kenikmatan ku Allah, ayolah hati ini terus sibukkan berzikir, mengingat, menembus hati kita melihat Allahnya. Jangan tertipu terhadap kenikmatan atau kegembiraan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sadi jalma nu teu resep nampa duit resep ya. Angot berem-berem bir-bir naon laguna. Itu sih artinya naon sih? Orang teh gini sering ngadenge gini. Oh viral ya di YouTube, di TikTok, ya Allah ya. Berem-berem orang sing diingetna berem-beremna eta. Berem-berem naon gitu teh. Berem-berem duit merencek urang teh gitu ya. Guys. Pokoknya lamun geus dibere berem-berem jenukna hatena lalai ku Allah. Tak tanya, Bu, nek panjenengan diberek duit sagepok warnana berem ku Pak Salaki, kira-kira hati masih bisa melihat Allahnya atau mengatakan ini duit dari Bapak? Oh malah ditanya tini ya. Ya anggapna bapakna teh sukses dagangna, balik ka imah merek duit. Ya mah hasil dagangan ayeuna menang jual mobil Fortuner, tadina belina 500 tak jual 600, ini untungnya 100 juta. Guys, kira-kira itu ibu masih bisa melihat Allahnya atau hati mengatakan ini uang datangnya dari hati mengatakan uang ini datangnya dari Allah atau uang ini datangnya dari suami? Kira-kira nyampe mana hatinya? Manakala hati ibu cuman berhenti di suami, tidak disadarkan mentok mentajalikan ku Allah, maka itu terhukumi musyrik. Berarti Allahna kalah ya, jeng berem-berem cekeneh. Padahal eta teh
ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Berarti ibu teh lamun diberek duit hati kudu nyambung ku Gusti. Iya teh salaki menang duit sing merek ya Gusti Allah. Berarti lamun geus nyadar gitu diberek berem angot diberek naon 2000 itu warnanya naon? Diberek berem angot diberek ungu enteng aruh Bu, hati tetap merasakan nikmat mensyukuri atas rezeki yang diberikan Allah Subhanahu. Enggak bisa gitu. Ayeuna merek 100.000 esok keteplik 10 beda naon sih Pak? Atuh tadi di jalan banyak kalah bocor kudu ganti ban luar. Akhirnya sisana 10.000 mak gitu. Kira-kira ibu-ibu gimana? Wes dalam hati ngarep-ngarep ya. Yeah. Wah, bapakna keur egret di Majenang angot bayaran di Majenang teh luwih luhur dibanding di bener. Berarti nggih balik gajian sepoek 150. Lumayan jeung kondangan 3 tempat 50.000 kali 3. Ternyata anjom imah keteplik 10 jan. Itu ujian bukan Bu? Iya. Kira-kira ibu mengatakan ini Allah atau datangnya dari makhluk atau suami? Nek hati cuman mentok suaminya pasti muring. Bener nggak? Iya. Nek hati mentok Allahnya, ya Allah datang 10 ini juga rezeki dari Engkau. Ya Allah di belakang nanti saya harus kondangan 3 tempat. Ya kudu kumaha ya Allah. Kembalikan ke Allah. Get ke Allah dapat jawaban ti hatena ibu. Bu, ulah susah ya. Gampang nyelang heula. Suk lamun ibu ikhlas ayeuna nyelang rezekina bapakna engke tak barek sing luwih deui hari kedua esuk rezekina luwih alus ti hari ayeuna. Itulah bisikan di dalam hati seorang ibu yang makrifat kepada Gusti Allah. Akhirnya apa? Ibunya ikhlas wong sing didelok Allah, manut ku Allah teh. Di dalam hatinya diikuti. Ya, yang geus lah kurang barang pinjem heula. Kebetulan budak boga tabungan ya celengan ayak sigana mah ayak 500 ge tak barang pinjem heula akhirnya minjem ke budak heula nggak usah susah-susah Bu ya. Yakin bahwa Allah kedepannya akan memberikan jalan keluar setiap permasalahan kita sehingga diberikan susah pun juga tidak berpengaruh. Itulah yang kami namakan seneng dan susah tidak ada beda. Yang penting tetap sehat. Jal diberek sugih tapi ente sehat ayak lu dek. Mual ya. Pengennya tetap sehat. Angot diberek miskin ente berat deh. Tetapi bagi hati yang sudah dekat dengan Allah, erek diberek nikmat, alhamdulillah. Diberi lagi susah juga alhamdulillah. Wong masih sehat, masih hirup. Nu sejen ge kudu unggal poe, kudu unggal minggu ke rumah sakit. Kurang telin? Alhamdulillah Bu. Kadang kita itu apa ya? Kalau cek Allah teh lucu cek Allah teh. Jadi katakan lagi ya, ibu-ibu hajatan, ya. Hajatan teh mesti hayang, halo do. Akhirnya ibu-ibu pergi ke kiai, ya, pergi ke kiai. Saking tak pedena ibu minta kepada Gusti Allah.
cek kasarane teh urang kurang pede, kurang yakin doa orang teh dikabulkan ku Gusti Allah, sehingga minta bantuan Pak Kiai. Ame halo do. Nges seminggu sama Pak Kiai ditirakatan, dingajikan ditirakatan, akhirnya pas hari H betul-betul halo do. Wah. Akhirnya di dalam hati ini muncul suatu hasud. Pasti mengatakan kiainya hebat. Bener gak? Cek Sundana teh kiai nama mati doana. Padahal Bu, cek Allah itu digeguyu ya. Diguyu lagi ya. Allah men-setting panjenengan kondangan hajatan. Terus ditanamkan ku Allah niat hayang halo do. Ditanamkan deui niat ku Allah minta ke Pak Kiai, digerakkan ke Pak Kiai, dilakonkeun cek Sundana teh sama dalang ieu diwayangkeun, digerakkeun. Terus kemungkinan Pak Kiai pun bisa ngadonga, itu juga karena didoakan ku Allah. Bukan karena doanya yang mati, tetapi karena bersamaan dengan takdir yang diturunkan oleh Gusti Allah. Tetapi hati manusia yang masih penuh kotoran menuduh bahwa caangna langit itu pedah kesaktianna Pak Kiai. Akhirnya orang teh cek Allah dipohokkeun. Ya. Aing teh kalah dipohokkeun. Di bibir ngomong alhamdulillah, tapi hatena masih nuduh nu boga kekuatan Pak Kiai. Ente yakin bahwa iya teh Allah. Cuman di bibir ungkul ngomong ku aing teh alhamdulillah, tara setelah itu aya rasa syukurna. Tas hajatan teh jal tak lihat. Cek Allah teh. Akhirnya ayat tas hajatan teh ku Allah ayat nu diperankan dua hal. Jalma nu bersyukur sama jalma yang belum bersyukur. Tanda bahwa diperankan oleh Allah jalma yang bersyukur pasti ngeluarkan minimal 2,5%. Dihitung-hitung kan langsung ketemu hitung-hitungannya ya. Malam iya direkap ya. Menang 60 juta. Alhamdulillah. Eta kakarati kondangan encanti nu beban bantu. Encan nuti bebawa. Total nek di total 100 juta. Ciri orang yang bersyukur segera dikeluarkan 2,5%-nya. 2,5% 100 juta berapa Bu? 2,5 juta. Tak tanya 100 juta kehilangan 2,5 juta kira-kira kerasa enggak? Kerasa bagi orang yang ahli hijab, ahli dunia ya kerasa kacidak 2,5 juta teh. Ya. Coba setelah hajat syukuri 2,5%. Mas Wiki, iya teh kudu duit apa kudu beras? Kajen beras ke asal dibagi dibagi teh juga kudu tepat sasaran Bu. Ya. Ke siapa? 8 golongan. Fakir miskin, anak yatim, ya, fisabilillah, orang yang dalam perjalanan, ghorim orang yang berhutang, ya, terus mu'alaf, terus kemudian orang yang menegakkan agama, jihad fisabilillah, satu lagi saya lupa. Intinya yang ada di sekitar kita itu 2, fakir miskin dan anak yatim piatu. Enggak langsung we ditasarufkeun. Cek bahasane teh ditasaruf, disalurkeun, disampaikan. Berarti 2,5 juta iya lamun diduitkan berarti lamun 100-an ribu bisa nyantuni 25 fakir miskin dan anak yatim sekitar ki. Coba secara perasaan
Urang teh tas hajat senang-senang ya. Senang-senang ya hajat ya. Aya hiburan, seneng ya. Sampean tidak tahu di sekitar jenengan itu masih aya nu peting eta teh encan madang. Kencoten, ngadenge gedudang-gedung ya. Semisal ieu teh lain di dieu, di daerah lah lain. Gejedak-gejeduk aing teh kencot eueuh nu merek naon ya. Urang teh can anjok ka ditu ya. Maka bagi orang yang sudah berilmu dan dicerahkan ilmu Allah kudu aya bedana minimal 2,5%. Mas Vicky lamun tak beraskeun kumaha kajen. Sing penting nilainya harua. Iya aya anak mie, aya anak endog tak bagi-bagi, tetapi ulah dibagina nu salah sasaran. Ya. Lamun bakuna jeung nu bebantu dibere jeung jinjingan kajen eta mah tulang terima ya. Tanda terima kasih, enggak masalah ya. Di luar itu tolong bagi kita yang sudah difahamkan ilmu Allah 2,5% tolong dikeluar. Mas Vicky 2,5% iya wong iya ke biaya nak 100 juta biaya nak 85 juta. Bu, sampean punya uang 85 juta itu pun juga termasuk rezeki sama wae. Maka ayo nek panjenengan terbuka hatinya sadari, Mas 2,5% berat. Gini caranya Bu, minta ku Allah, ya Allah saya siap 2,5%, tapi iya teh dak mepet ya, cek nafsu teh gitu ya. Pasti nafsu membisikkan. Dak iya teh mepet, ngepres ya. Iya jangan dibayar, iya jangan dibayar. Ya Allah kumaha lamun 2,5% tak cicil ya. Kajen di Allah teh boleh ya. Ayeuna 100.000, bulan besok 100.000 sampai 25 kali lunas 2,5 juta. Boleh. Tidak masalah bagi Allah. Wong Allah ya Maha Rahman Rahim. Yes. Jangan sampai gara-gara bibir-bibir berem kita lupa terhadap Gusti Allah. Tanda bahwa kita lupa terhadap Allah, kita lupa terhadap fakir miskin sekitar kita. Angot ker urang tas pesta mohokeun ku sekitar urang yang di situ sekitar kita masih sangat butuh pertolongan kita semua. Maka ayo jadilah contoh yang baik. Jadilah orang yang terbuka hatinya, ikhlas karena lillahi ta'ala, menyodakokan atau menzakatkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Mas di dieu mah geus mulai dimimiti ya. Bapung teh lamun urang make bapung mah biasanya sok mematahan. Kumaha sih? Cek bapung teh ya bijilkeun lah. Raketan berapa kilo beras cek bapung. Heuh eta alus. Geus eta dituruti, dikembangkeun. Tetapi secara Islam aturannya adalah 2,5%. Kira-kira awal untuk Bu? Lamun hajatan menang 100 juta dikeluarkan 2,5 juta awal untuk ente. Alhamdulillah. Ente ayeuna mah wong encan ngalah. Coba lamun geus praktek nafsu Bu. Bisiki terus ya. Bisiki terus nafsu itu. Menakut-nakuti. Jin itu kemampuannya hanya membisikkan atau menakut-nakuti. Dibisiki nanti, aduh, ulah dikubijirkeun heula. Engke jeung ieu kumaha lamun teu kebayar iya. Subhanallah ya. Ayeuna ngomong ente awal, sukan lamun geus praktek jung dibuktekeun. Mesti inget ku omongan Mas Vicky. Pasti godaana jenuh. Karena apa, Bu? Setan tuh kalah lamun ku jalma geus menang zakat kepada Gusti. Sanu arek hajatan. Ya.
Siapa? Bu Fia. Insyaallah. Yes. Nentuin. Besok dipraktekkan ya, Bu. Insyaallah. Sing praktekkan ya Gusti Allah. Mas Vicky orang teh can mampu 2,5% ini dihitung-hitung ayakna kok cuman 500.000 enggak sekajen minta kelonggaran ke Gusti Allah. Masalah naon? Engke lah masalahna ieu lamun 2,5% tak bijilkeun tanpa persetujuan suami, wong dak suami katakanlah belum memahami ya, tetapi bagi suami yang sudah memahami, alhamdulillah sefrekuensi, sama-sama sadar iya kudu dijilkan. Sing jadi problem adalah ketika ibu nangge sadar, bapak-bapak na encan sadar. Ingat, seorang ibu harus meminta ridhonya suami. Lamun suami ngomong ulah, ya jangan sesompotan ya Bu ya. Ya geus sing nyieun ulah eta ya Gusti Allah. Paham nggih? Ya, syukur-syukur suaminya dipahamkeun heula sama mehna teh. Pak, ieu teh urang teh hajat. Geus bersyukur urang teh diberikan nikmat segitu legana ku Allah teh. Diperek halodo, diperek caang, diperek tamuna jenuk. Ieu teh kumaha cek aturan Islam teh? Ulah ngomong cek Mas Vicky pasti tidak diterima. Cek Islam, cek Nabi Muhammad, cek Al-Qur'an dan hadis. Gampangane cek Gusti Allah. Ieu teh kudu dibijilkeun sebagai rasa syukur urang atas nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Itu ya Bu nggih. Kedua, dunia itu adalah tempat ujian bagi orang-orang yang ruhnya harus diwajibkan kembali kepada Allah. Ingat, ruh kita itu datangnya dari Allah. Ruh kita tidak pernah mati, ya, hanya berpisah dari jasad. Secara syariat dikatakan mati, tetapi secara hakikatnya tidak pernah mati. Karena ruh kita ini masuk ke alam dunia yang sejatinya awalnya ruh ini asalnya dari surga. Ya. Di surga itu nggak ada orang yang bekerja, itu nggak ada Bu, ya, nggak ada. Adanya kebahagiaan. Karena ruh kita ditempatkan ku fisik ya, zahir di alam dunia, maka ruh kita ini dibekali oleh Allah yang namanya nafsu dan juga iman. Yang tadinya ruh untuk butuh makan, akhirnya kudu neangan makan. Kira-kira ruh butuh makan enggak? Ruhnya orang yang sudah meninggal butuh makanan cikopi, citeh, terus kemudian itu enggak? Enggak. Ya. Itu yang butuh adalah zahir kita. Yang dibutuhkan ruh adalah iman. Ya. Sadarnya ruh untuk kembali kepada Gusti Allah. Ya. Maka dimasukkan di alam dunia. Akhirnya butuh makan, karena makan kudu aya kejo, ya, kudu nanam pari. Nanam pari kudu aya rabuk, kudu neangan duwe. Itulah Bu, ruh kita terjebak di alam jasad kita sehingga apa? Ditanamkan kekuatan iman. Cek ruh teh, cek ruh kieu orang teh kuduna sing bisa sadar ku Allah. Ya. Wayahna pengajian datang pengajian. Tetapi karena ruh di dalam jasad, cek jasad kieu da aing teh masih capek. Kamari tas beban bantu. Anggot ayeuna keur hujan. Dak namane awak egah
kehujanan. Padahal arane ruh itu lamun kehujanan yang ngaruh, kepanasan ngaruh. Tetapi karena masuk di dalam ragana, jadi ruh ikut-ikutan lalai terhadap Gusti Allah. Akhirnya apa? Sekali kuat-kuatan imannya. Iman atau nafsu kuat-kuatan. Kalau ku Allah mesti takdirkan baik, pasti imannya dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti iman ngomong gini. Ya. Kalau otak ngomong gini ya. Capek, enaknya tidur. Cek otak, cek akal. Cek akal pikiran manusia. Cek otak teh enakna teh hujan-hujan ngaringkel jeung salaki. Ngaringkel sih naon sih urang teh kadang ngomong ieu. Hah? Oh. Anu toh apa? Kekep ya? Sama, ternyata sama. Ngaringkel. Terus kemudian cek iman kuduna kieu ngomongna da urang teh hirup di alam dunia ieu sementara. Da urang teh kuduna hirup di dunia teh butuh ilmu teh neanganna di pengajian. Urang teh hayang selamat, capek-capek ya ayo tak bawa masuk ke dalam masjid. Meskipun bari tunduh sigak budayat, bari pegel-pegel kajen, sing penting tetap hadir hati mengikuti ilmunya Gusti. Wis halus, Bu. Ngantuk budaya dari ngantuk ya. Ya Allah, ngantuk Mas. Ya. Tas capek ya. Gak apa-apa Bu, capeknya jenengan di majelis itu dinilai ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu Bu, maka kami tidak pernah lelahnya. Ayo di dalam kenikmatan dan kesusahan di dunia, sibukkanlah hati terus memandang Gusti. Bisa dipahami ya Bu nggih? Nggih, alhamdulillah. Maka geus jam berapa ayeuna? Jam 5. Hai manusia, kalian mencintai 3 perkara. Anjeunna mencintai 3 perkara. Akan tetapi 3 perkara eta lain milikna anjeunna. Ingat, naon eta? Hiji, anjeunna mencintai itu apa sih, Bu? Menyukai. Anjeunna mencintai hiji nyaeta diri. Mencintai naon? Diri. Tetapi diri eta milikna hawa nafsu. Guys, mencintai diri itu kumaha maksudna? Memuji diri sendiri. Aing kasep, aing gelis, meskipun geus 50 tahun tetap ngerasa gelis. Akhirnya diumbar-umbar kanan kiri ya, encan sadar ya. Subhanallah ya. Padahal cek ngadele naon gitu kan. Geus beda jeung umur 17 tahun. Kudu sadar diri urang teh. Leres nggih? Nggih. Geus ayo sadar Bu, sadar ya. Sing biasane naon? Biasane gelis biki kolot beki kriput. Sing biasane naon? Lempangna alus ya. Lamun geus indeng-indeng tetep beda wae, cung kadeleu. Tetep beda ya Bu. Guys. Ulah nunggu
kolot ti ayena ayo nu masing ora nu boga incu nu boga budak nu boga menantu ayo sing dicontohan ya. Lamun diingetkeun da belum tentu nerima ya. Sing penting contohan. Geus paling enak tuh contohi ya. Nek diingetkeun ya belum tentu maneh si saha ya. Tipe pas rantren ke lain gitu ya. Ngingetin aing mesti digitukeun dibalikeun. Sifatna jalma manusia gitu, Bu ya. Maka daripada ngingetin ya geus dicontohin wae ya. Contohin. Ya. Oke, akhirnya lamun menang hidayah pasti sadar sorang. Hiji, anjeunna mencintai awak anjeunna, diri anjeunna. Tanda bahwa kita mencintai diri berarti hati ini menuhankan hawa nafsu kita. Aing panghebat, lamun teu aing, lamun teu ku aing moal bisa kieu muncul hati ujub membanggakan dirinya sendiri, mengakui akalnya, menuhankan ilmunya, menuhankan kekuatan nanya. Padahal ilmu, akal dan kekuatan itu semua miliknya Gusti Allah. Tapi diaku-aku. Kira-kira pantas enggak, Bu? Lain milikna tetapi diaku-aku, pantas ente? Contoh tukang parkir, mang nitip mobil, aing teh erek belanja heula ka ditu, cung. Di tukang parkir rasa eta mobilna, akhirna dibuka bantona, di starter wong aya kunci nu ketinggal dibawa kabur. Karena merasa miliknya dirinya, milik mobilnya sendiri. Ente pantas, Bu. Sagalana semua cuman titipan pemberiannya Gusti Allah, ulah diaku-aku. Nu kadua, anjeunna mencintai ruh, akan tetapi ruh eta sejatina milikna Gusti Allah. Naon tandana mencintai ruh? Anjeunna masih takut dicabut ayena ti Gusti. Leres henteu? Itu tandanya masih mencintai ruh. Ya. Belum sadar bahwa ruhnya ini adalah miliknya Gusti, bisa diambil kapanpun. Nukatilu, anjeunna mencintai harta benda, sawah, ladang, kuda, mobil, sapi, entok, lele. Naon deui? Harta benda naon deui? Emas. Naon deui? Perak. Naon deui? Naon deui, Bu? Kebon ya. Kapol ya. Pakaian ya. Dicintainya. Akan tetapi harta benda itu milik ahli waris. Ibu-ibu boga baju? Coba renungkan, baju sebagus apapun miliknya ibu, kira-kira nu dibawa ke tanah kuburan itu baju nuni. Aya nu di jero lemari aya? Eueuh. Lamun teu disiapkeun tu ti aye ayeuna. Aya gamis pangmelingna krincing moal diba pakai rebutan ku ahli. Subhanallah ya Bu ya. Maka lamun diamanahkan ku Allah memiliki baju yang bagus, ya sudah biasa aja. Alhamdulillah ini titipannya Gusti, enggak usah diagung-agungkan ya. Jangan sampai dengan pakaian yang dititipkan oleh Allah menjadikan hatimu sombong. Kondangan milih baju pang mahal, sengaja Bu ya.
Delalah bareng nak ku ibu jeng ayo bareng kondangan. Mana pakai baju naon? Orang teh ieu wae. Jangan itu teh no is gak kieu ku aing ya. Bogang sekajen akhirnya mangkat. Karena ibu-ibu yang lain punyanya cuman baju tipis ladang ridit. Aing boga baju 6 juta ladang kontan. Akhirnya dina hate na muncul aing gitu. Subhanallah. Ayah entah sih kayak gitu sih. Wah di dia mah. Wah di dia mah segala ya. Baju kayak ngeridit Mas Vicky kebudona. Gas kajen kredit ke ya tetap rezeki. Baju erek kredit, erek kontan, sing penting nutupi Nah itu Bu, harta benda milikna ahli waris. Naon deui ibu punya sawah boga? Henteu boga? Hah? Non? Masa sih? Apa iya sih pada nggak buka sawah? Sawahnya di warung Mas, nggak pernah gagal. Mau 5 kilo, dapat 5 kilo. Oh gitu ya? Dapat 10 kilo. Kalau yang punya sawah itu ngobat dapat segini, tebar 5 liter, dapatnya berapa? Berarti orang sawahnya di warung. Di warung kata Tairo. Ya Allah. Ya. Alhamdulillah. Bu, kira-kira nu boga sawah aya nak orang teh pesen engke lamun aing paeh da aing teh seneng resep ku sawah eta urang besenna engke lamun orang paeh sing dikubur dina sawah aya nu gitu. Saking resepna ku sawah. Ya Allah, da eta teh sawah ladang neangan ku aing, babatan ku aing, dipacul-paculan ku aing. Engke lamun urang paeh hayang dikubur dina sawah eta aya nu gitu. Ujung-ujungnya dipakai rebutan ahli. Kalah sieun ya Bu ya. Sieun ya Bu ya. Gini Bu, bisi. Yang namanya wasiat itu syaratnya 2. Yang pertama hukumnya wajib, yang kedua bisa atau mampu dilaksanakan oleh ahli waris. Itu syaratnya wasiat. Nek wajib tetapi yang kedua tidak mampu dilaksanakan, contoh dikubur di sawah, kan aneh ya. Ya jangan turuti eta arane ngelantur. Aya deui. Nah, lamun engke urang geus paeh tulung tetangga yang di depan itu dipaehan. Kira-kira itu wasiat lain urang turutan. Atuh Mas, dak namanya wasiat lamun dari turutan ke malah kualat ku aing henteu, insyaallah henteu, karena itu tidak mampu untuk dilakukan. Nah, engke lamun urang geus paeh tulung itu pohon-pohon yang di atas itu ditebangan, didol untuk dibagikan ke anak fakir kadelana halus ya, tapi itu pohonnya siapa? Itu pohonnya perhutani. Itu wasiat yang tidak boleh dilakukan. Paham nggih Bu? Nggih. Nah, golek aku ninggal tolong ya, ibumu itu tolong dicarikan suami. Tetapi suaminya kudu sing sugih dari Arab. Wah, beban Pak bagi anaknya ya. Itu tidak usah dilakukan. Angot minta dikubur di tengah peda eta sawah kesayangan. Akhirnya apa? Pada sieun Bu, sieun ya. kalah. Ya Allah,
Itu Bu, ini tuh perumpamaan saking bogohna cintana hati kepada dunia. Nauzubillah ini. Harta benda itu milik ahli waris Bu, jangan kita cintai. Yang abadi itu hanya Allah, dialah yang berhak kita cintai. Suami kasep ya, tetep wae dalamun geus pae mah bisa wae neangan dengan perawan angot ya, subhanallah. Katanya so hidup semati Pak, gini aing Pak encan aya seminggu geus neangan ya kan sehidup semati, aing hidup maneh mati. Ya Allah. Pokoknya dunia itu aneh-aneh Bu nggih. Nek ngelihat gambaran dunia itu pengen ketawa ya. Pengen ketawa. Saya itu ya ketawa ya. Ketawa ya. Wes pokoknya nek bahas dunia itu apa? Suatu yang lucu ya. Suatu yang lucu. Kenapa lucu? Karena banyak yang tertipu. Yes, itu Bu. Ayo orang teh sing beki pelan-pelan, hati ditata, hati dimintakan kepada Allah agar ditanamkan hati yang hanya bertuhan Allah Subhanahu wa taala. Itu apa yang dapat kami sampaikan. Maka pada kesempatan ini yang ada kita hanya bersyukur ya Bu ya. Darah masih ngalir, nafas masih entek kudu mikir. Jalamun nafas kudu mikir hesek ya. Naik turun kudu mikir. Geus diperek otomatis ku Gusti Allah. Jaleta lamun teu Allah saha. Moal aya deui ya. Erek neangan Allah kemana deui ya. Dina mengalirna darah itu ya ada Allah. Dina naik turunnya nafas itu ya ada Allah. Dina detak jantung yang kita tidur pun tidak perlu berpikir itu ya ada Allah yang selalu menjagamu siang dan malam. Walhamdulillahi katsira. Bagimu pujian di siang dan malam hari. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Guys, kurang bersyukur apa Bu? Mau nuntut Allah duit yang banyak era ya. Dak nafas ke masih diperek ku Gusti Allah. Masih nuntut suami nu kasep neangan nu luweh gemati. Kurang bersyukur gimana? Salaki nu diperek ku Allah eta teh geus yang terba, geus ulah seseleket deui ya. Ulah neangan-neangan deui geus eta yang terbaik ku Allah. Masih diberek bisa micen alhamdulillah, bisa kiih alhamdulillah, bisa lempang alhamdulillah. Anget dibuat untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti kesimpulannya ahli ma'rifat adalah orang yang naon qanaah? Menerima apa ada, mudah diucapkan tetapi sulit dipraktek. Guyu Bu ya. Nggih Bu, sami Bu, nggih Bu, gitu nggih Bu nggih. Nggih, hampura mari kita tutup dengan doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Fatihah.